Lai thangjak salkija sekhang Tipra Motha Lukukuthum Pandao Phaithani lahar pati mongo Langma Chonai Mujesh Debbarma no tini Simna YTF Bodol lok thangai Chubakha rang 15,000 tei marum 100 kg phaidi seng mangpli rok kisa nai lehana coverage khamen bagai जों tini chini YTF ni kaisa sengkrak जों o songsarno yakar klangna YTF ni sengkrak Mujesh Debbarma ni nukhung phaisok paika gai जों tini all Simna YTF committee तरफ theke chikon sa subasu on nukhungo phaidi phaika te buskango जों sai tongnai te bo on nukhungno bahai kai जों sasakai bobagrani phanbai chini thanjani phanbai जों naithotok songsarno o nukhungno जों teidul mana tekai जों chubalaine akchin jes bo Phaithani saiknai bolong bodang president tabuk to thangnai deputy CM hayakaba bolong bodang Mujesh Debbarma saiklanka boni oro job kaisa hayakaba boni cheri rokno khumpai academy porina hnai abone busuk jora samga kha abo to tabuk borok high level committee rok asuklai tongo abono tei engkai borok joto tabuk abono tei kok sablai tongo bahai kai dati no abono implement khaima tekai borok naikolai tongo jepro ongai payo जों o family no phai sai repenai clear khai